Bon, entre tanto nos bai live tambe riba uh, YouTube, abo ta riba Facebook, no? Abo ta riba riba Instagram. Ke men di, ok, bon, uh, Sharifa ta riba Instagram, ami ta riba Facebook, mi ta riba YouTube tambe. Uh, waram un rato aki. Laga nos Bon, ok. Um, pa nos por conversa un tiki riba... Boom! Awe nos bay conversa un poco riba, entre otro, e um, sacred... Uh, sacred, sacred Secrets, ku ta e bootcamp eigenlijk, ku uh, Sharifa tin. Anto, um, nos for di e bootcamp, logicamente nos bay conversa riba un cantidad di cos, mas que uh, awe nos ta bay flow un tiki, anto ma bisende nan for di trempan, Ku awe nos ta ègt bai flow, hè? Ke men di, um, uh, laga e kos, laga e kos bira loke ke kos tin ku bira gewoon. Um, Nada scripted. Sí, ke men di nada scripted, um, gewoon, uh, let it be what it has to be ku, uh, pararararau. Double check un rato zo. Tur hende ta Ku skuchando nos um, bon. tur hende ta skuchando, ke men di ku Puede pone um, mi thumbs up, ku nos ta skuchando audio nan bon. ta ku mi audio ta ok. Yes, bon, ok, bon. Uh, ok. Entretantu, um, Moro, bon dia, kon ta dushi? Hopi bon. Bon, kon ta ku bo? Welcome. Anke ta tin contratiemposnan, pero Aha. that's life. Bida ta Ok, kita, anto aha. bida ta duna. Esei ta bunita. Sí, um, bo ta konta mi awor ei. Um, Ai no, Morgan. Mi sí, no ta bai pero yora awor no, aki. no, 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 no. Nos no ta bai drenta den dje. Um, ta bisa mi di nami, nami, um, nami drecha un, um, Un koffie sterki Sí, i dushi pa bo. Ah, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Pa bo, pa bo enjoy bo koffie riba e mainta dushi di awe. Sí, Konta. eventjes. Sí? Bon, bon. Bon, Voor de aha. rest hopi bon. Excited. Voor de rest hopi bon. bon, oké, Sí. oké, oké. Contento cu bo t'ey, por fin cu un dado momento, ok, nos a bolbe topa atrobe, nos a bolbe topa atrobe, anto mi ke, mi ke prome cu nos drenta den nos, den nos conversacion cu nos ta bay tin, riba bo bootcamp, riba loke cu bo ta bezig ta haciendo, ami ta haña e coy masha inspiring mes, mi ta haña great, anto mi ta echt encurasha. Anto, como te bisa, mi ta crea mesora ora nan tambe e platform pa, bo sa, pa nos por papia riba cierto cosnan, por ehempel, den e caso akinan principalmente pa hende muhe, abo ta hende muhe, ami ta hende homber, anto tin ora ami ta lesa cierto cosnan, mi ta lesando for di e buki aki, di Iyanla Fazan tur meita, pero ok, ta mas great eigenlijk cu nos ta manera papia e cosnan, anto. Kiko t'e kos? Mi ta bisa bo komo neta, m'a wak, m'a konta e kokinan un par di bia kaba durante di mi show. Ku un dado momento, mi no tabata konosé bo promé, nos no tabata konosé otro promé, right? No, ami konosé bo di antes, pasobra ta bo ta Morgan. Sí, bon, no, sí, bon. Pero nos no tabata konosé otro. Ke men di, na un dado momento, m'a M'a mira un bia riba einan nos ta, m'a mira un video pasobra bo ta tin manera e e korte videos ta pero e koe tin manera rato kaba e koe tin like years ago einan kaba si mi no ta ekiboka right? Sigur un aña, dos aña, so mi ta ongeveer tres aña bezig. Un dado momento mi no tabata konosé bo prome. Mi djis ok. Awo kiko ta e kos ke mi di ora bo wak e videonan mi di hey she's telling she's e ta papiando un barigo ku ta make sense aki alright. Dus mi bai kuminsá volg un tiki dikon pasobra mi ta papia mi mi ta lesa for di e buki anto hopi bia ta bai den e mesun direkshon eigentlik. Anto un dia mi ta kòrda anto mi ta bisa hendenan ey mi ta bai puntra bo pasobra mi a add bo komo friend eur nan si mi no ta ekiboká mi a invite bo komo friend mi di ok mi ta bai puntra bo un bia ey Sharifa mi a mira un par di kos ku bo a pone mi por usa nan meinta den mi show pasobra nan ta inspiring vooral pa hende muhé etcetera. Um, pero den mi drukkerij ku mi konan, mi no a message bo, anto um, happens to be, ku no na momento mi mester bai un kaminda, pa mi bai hasi un otro un trabou, segun otro un gai. Anto ora mi kaba, no e me inti nan toevallig mi te bisa nan, ey, boso sa, oh, mo tal tal ko, mi ta bezig ku, uh, mi tin ku kòrda ainda pa mi bai pa, pa mi bai topa, pa mi puntra Sharifa, pa mi usa su konan anyway, tarara. Happens to be e djabièrnè mainti nan pasobra mi ta kòrda ku e koi ta ta riba un djabièrnè, mi no ta lubidá. Anto mi ta yega atardi, mi ta topa bo atardi, mi ta manera, anto te mi a bisa bo tambe, mi di e muhé, ban serio pasobra ta awe mainti mi ta papia di bo, anto bam, ok. Ami ta considera e con gewoon divinity, e ta attraction. Ke men di ami ta manera like ami ta comprendendo, mi ta flow kuné, nos a sinta me, nos a sintu, despues nos a bai sinta conversa bou ku Maurillo, anyway, tarara, ok bon. Anto awe trobe, anto na momento despues mi di ey, despues mi a bai bo bootcamp, bo di ku mi ey, bai bo bootcamp, nos a tin henter e conversacion. Anto na final di nos conversacion bo di cu mi, ey, djadomingo awor mi tin un bootcamp, tal y tal cos, bo ke bini? Mi di, this was actually the message. Ta tin dos cos e dianan cu den tur e conversacion cu nos a manera papia nan ta tin dos cos. Uno, e invite cu bo a invite mi na bo bootcamp, esey ta ta un cos cu mi a bin tuma acerca bo. Anto e di dos cos ta ta cu bo a affirm na mi cu na momento bo a bisa un cos cu a keda coloca, E equal ones nan of esnan ku ta ku ta Vibra vibrando igual. igual, ku ta vibrando igual ta hañando otro. Correcto. Nan ta nan ta connecting ku otro ora kinan. Anto uh, ma haña koe masha great mes, anto mi di, ey, berdad. Ke men di, that was like the message ke keda kologa serka mi den tur e konan ku nos a manera keda papia. Anyway, anto asina nos a keda flow, anto ami ta gewoon flow. Anto um, Den den siman aki nan bo ta bisa mi, siman pasá bo ta bisa mi, ey, bo ta bai tin e bootcamp na Hulanda, etcetera. Anto mi di, ok. So, ata nos aki, ke men di, no na momento nos a gewoon flow, kana yega, ata nos Bo no ta aki. sinti Morgan de manera ku nos konosé otro años. Sí, E anto kos bo ta ke mi manera. splika bo un kos, awe mi hende ke men segun ku mi ta preparando bo programa, mi di, ora bo yega mi tin ku bisa bo e koki, muhé bo energia ta masha dushi mes, mi ta wak bo den bo wowonan, anto mi ta bisa bo e koki pa bo komprendé. Dikon? Pasobra, kiko ta sosodé? Segun ku mi ta preparando bo, ke men di preparando e stream, mi ta ripará mesora ke men di bo templatesnan ta saliendo ok, mi no tin problema ku kiko, tal i tal kos, ke men di everything is flowing. Everything is flowing. Which means ku bo energy ku bo ta biniendo kuné ke men di bo anto ora ke koi ta dor ke koi ta bayendo asina fluent ke men di gewoon henter e preps henter e ko ke men di luz kiko tap ke men di mi ta manera mi ta manera like wow anto tin otro entrevistanan ku mi ta prepara ku mi ta manera eso si e te ko ta manera pega kiko e letter ke men di pero henter e flow di bo energy mi di ora bo yega awe mente mi ta bisa bo e koki mi ta wak bo den bo kara mi ta bisa bo Bo energy ta masha dushi i limpi mes. Ke ben di, this is a divine moment, anto mi ta spera kende nan bo bai saka hopi kos for dje. Ban spera bo sa hopi hende por a ta tende nos papia di energy, flow, soul, e ta algo ku bo tin ku kultivá. Anto ora nos ban siña esei no mi ta kere nos mundu por ta mihó, kere mi Morgan. Ok, ora bo bisa e ta algo ku bo tin ku kultivá, anto pasobra nos ta papiando di Energy, it is real. Ami ta bisa hendenan, It is real. e ta, energia ta hopi real awe. Ke men di, anto segun mi, por ta antes no mende sea no, ke men di, no, pero it is very real anto very present. Ora bo bisa cultiva, kiko mi tin ku comprende? E ta kuminsá eigenlijk na loke bo ta bisa, nos komo ser humano ta pensa ku nos ta karni i wesu. That's it. Pero nos ta muchu mas ku esei. Anto mi ta kere ora ku bo bai duik dieper den esaki, e filosofia aki, ku bo tin un brain, bo tin un heart, bo tin un gut, ta stripa, banda di dje bo tin un soul, bo tin un spirit. Anto si bo keda kere ku bo ta karni i wesu i no ta komprondé kon tur kos ta funshoná, kiko tur bo órgano, bo soul mester, esei ta unu. Anto banda di esei bo tin ku komprondé e konekshon ku bo ta biba riba un universo ku tambe ta vibra. Tur kos ta drai, tur kos ta energy, everything is energy. No ta algu ku mi no tabata sa, pero dor ku e ta parti di mi upbringing e tabata mi normal. Anto ku desafionan di bida, desapuntesnan ku mi ta sali hopi lié afó dor di flow, anto dor di komprondé e mensahe. No obstante creciendo bo ta keda mira cuanto mental health issues tin, anto con hende ta attach asina tanto na cosnan cu ta ocasiona hopi dolor, cu ta stroba e cos cu bo ta bisa, nan flow, bo propio flow. Door di e dolor eynan, door di e. Correcto, attachment, tur loke ta attachment. Correcto, anto bo sa awor aki cu bo ta bisa e coi, anto mi ta drenta cu bo den. Anto mi ta share, anto mi a bisa nos a papia weer gewoon hopi habri, Sí, so nos no very, tin nos no tin, pregunta, sí, Q ke and men A, di, nos nada. no tin mane, anto mi no ta ni hasta wak e oloshi awe, nos ta gewoon mane flow. E koko bo ta bisa kinan ta asina importante pa hende komprondé, ku na un dado momento bo energy ku bo mes ta generá eigenlijk ku bo mes paden, ke men di, pa mi bisa e kos asina, ami ta mi ta konsentrá hopi riba mi love, mi self love, mi peace, mi pas, dikon? Pa mi flow, manera bo ta bisa nan, pa bo flow por keda habrí, e kos ku bo ta, awe mi ta bisa. E muhé ki ta biniendo kinan ke men di sin ku bo yega ainda, Bo ta mi sinti. so ta sinti, anto mi ta gewoon pensa e koi ke men di, it's like, mi ta manera e muhé ki ta biniendo ku un energia masha dushi mes. Ke men di, very open, very clean, very, anto mi ta sintié gewoon den e flow, ke men di henter e studio ta light up, henter e kiko, tur kos ta manera, ke men di everything, bo ta follow Sí, ke mi ke men, sí. anto Hopi bia un hende no ta para ketu n'e koe. Anto bo ta bisando mi okinan, por ehèmpel, algu sosodé yera, ku na momento ta hinka bo den un aun mas, na mi ami koe vul, un state un tiki mas vulnerabel, juist. Anto hopi bia nos ta asina protective ku no na momento nos ta bai, nos tin e e energynan di rencor, di rabia, di protectiveness, di di tristesa, di kiko, di block, di kiko, ku ta block nos flow, right or wrong? No, bo tin, sigur. Anto manera bo ta bisa, mi tambe ta tin un incidente, manera bo ta bisa, awe, awe meinta, for di ayera mi ta deal kuné, pero atrobe, e palabra mes ta bisa deal kuné. Mi no ta hasi manera nada no ta pasando òf no a pasa, pero mi ta laga e emoshon bini. Mi ta sinta ku e emoshon, mi a sinta kuné i lo mi sinta kuné aweró tambe, so e ta vervelend. Pero mi tin ku laga mi energia keda fluhi. Mi bida no ta basá solamente riba e momento ei, e kos ei so. Mi tin ku bin duna. Anto bo tin ku keda kultivá, ora mi ta bisa kultivá, bo tin ku limpia, uno, bo tin ku komprondé promé, bo mester ta konsiente promé. Anto, ora bo ta konsiente, bo ta kono kuminsá atkerí e konosementunan nesesario, bo no ta limitá bo mente na, Ah no, pero t'esaki mi mayornan a siña mi, t'esaki skol a siña mi, t'esaki mi amigunan ta papia di dje. Bo ta, bo mente ta bira multidimenshonal, e ta, e ta gewoon habri. Bo ta expand eigenlijk Bo pa ta kosnan nobo. ekspandé pa kosnan nobo. Anto, ora bo ekspandé pa kosnan nobo, Bo tin ku kuminsá praktiká sí, pasobra ta abo so, dor ku nos kada un ta sernan di energia i frekuensia, abo tin un frequency, mi tin un frequency. Pero loke ta funshoná pa mi no ta bai funshoná pa bo. Eksakto. E mesun práktika, e forma kon ami ta eksperensi'é, abo ta bai eksperensi'é diferente. No opstante, nos tur tin e birthright, e e derecho divino di eksperensi'é. Pero straño ta ku nos komo ser humano ta gusta atené nos mes na e kosnan doló, sèn, material, lokual bo no tin, eskarsedat, rabia, renkor, yaluzí. Anto bo no ta, nan no ta komprondé òf nan no ke komprondé pasobra e mente no ke komprehend, ku ta un otro un órgano, ku e kosnan ta stroba e fluides. Pasobra manera bo ta bisa, maske ku mi ta pasando algu vervelend, mi ta zòrg pa ora ku mi ta onderweg naar jou, mi ta bezig ku mi breathwork, mi ta bezig ta regulating, ku mi thoughts-nan, anto mi ta hinkando mi mes, kende mi ta sakando mi mes for di un state, hinkando mi mes den un otro. Kesei ta hasi Alsa bo energia. Sí. No ke kos no a pasa. El, sí. Mi ta bai deal kuné despues. Sí. Anto despues mi tin ku let go. Let it flow. Sí. Anto asina mi ta wak bida. Dus. Mi ta haña e koki, mi ta haña e koki masha great, anto mi ta haña great pasobra principalmente ku e ta bini di un hende muhé. Ami ta hende hòmber, anto laga nos ta ke men di laten we mekaar geen mietjes doen. Ami ta manera hopi straight forward den konan. Tin hende ku no na momento a bisa mi un ko, ke men di, pa kuminsá, mi kuminsá na e base nan tin hende ku ke men por ta abo ta bisa mi un ko, despues un otro hende ta bisa mi un ko, despues un otro hende ta bisa mi un ko. Eigenlijk boso tur ta bisando mi e mesun kos, pero ta na e di seis hende ku a bin bisa mi kon mi ta manda, ey sè, pero tal i tal ko. Anto ori abo ta bin bisa mi sè, pero mi a bisa bo ku e for dje dia kaba eigenlijk. Ke men di ku otro palabra, kiko mi ke men ku it takes, tin ora, nan mi pone asina di kinan, si e koi bin fo'i mi, Komo hende hòmber, ami por relate hopi. fuerte ku hende hòmber. Mi por relate ku hende muhé tambe, pasobra manera bo ta bisa bo tin bo masculine, bo feminine, anyway. Korekto. Pero segun mi tin ora e hende muhé tin ku tende koki di un hende muhé. Mi no, bo sa Morgan? Mi sa ku ta mi, anto mi no ta, kòrda bon wak, mi no ta, mi no ke, kon bo ta bisa? Mi What no ke about mi kambia e teoria pa bo? Ok, No ta, ok, mi ta abri, mi ta I'm wak open. asina aki. No ta paso persona uno a bisa mi un kos, persona dos a bisa mi un kos, persona tres, anto na di seis m'a bin, oh, ok. Komprende, m'a bin, aha. Ami ta wak e tono di bos ku e hende a bisa mi kuné. Ok, ok. Kiko su frekuensia ta hasiendo ku mi frekuensia. No lubidá, bo tin ku attract. Bo tin ku atra, eigenlijk un hende ke duna bo un mensahe, anto e mensahe ei mester drenta. Sí. Pero si tin algu di e hende ku ta bisando mi e mensahe ei ku ya kaba e ta saliendo ku un frekuensia abou òf blòkiá òf ku duda, Ami mi gut feeling ta bisa di bo no. Sí. Di bo no. Bo ta blo, sí. I mi ta kere ta p'esei tin motivational speakers, p'esei tin coaches, p'esei tin pastor, p'esei ta un ser ku ta zòrg di kultivá su energia i su inteligensia i su spiritualidat di un forma ku na momento ku bo papia, habri bo throat chakra i papia, e vibrashon di e konosementu ei ta drenta kaminda e tin ku drenta. Bo tin ful rason, anto mi ta rekonosé e koi, anto mi ta accept it. Bo tin rason, den e sentido di ku bèrdat e forma of e manera kon e anto ami ta rekonosé seke mi mes bek den sentido di ku por ta mi por bisa bo un kos pero na e momento einan mi ta den un state di ke men di pa un otro kos ka sosodé of pa un otro kos ku mi ta bezig kuné ke men mi ta manera den un state di na mi amigo kinan den un state di worry of negative energy of rabia of un otro kos riba un otro kos anto Abo ta biniendo ku ke mende modi papi bo ta bisa mi pero se ke mende mi ke duna bo un mensahe mi ke bisa bo un kos pero dor di ku mi ta den e otro Dor energy ku bo einan energia di it doesn't paden reach you e no ta exacto resonate Se. pasobra bo tin ku resona tin tin un buki no ku mi ta desea ku e buki ki ta na tur skol e yama the hermetic laws tin shete lei di universo ku ta papia di polarity duality tur loke bo hinka bo ta saka. Mi ta kere ku si nos por hinka e kosnan aki den skol, den maatschappij leer, anto ku bo ta kuminsá, si no nos ta ser di sosiedat, di community, pero mi ta mes òf mi a mes den e skolnan e tipo di enseñansasnan aki ku ta siña bo become a better person. Because we already are. Nos ta perfekto. Anto, ora den becoming bo ta bai adkerí konosementu, anto bo ta kuminsá praktiká, praktiká di ta mihó. Paso e ta un universidat di bida. Esaki ta university, ami ta yama e universidat di bida. Anto, atrobe e ta e ideanan bo ta bai mira tur, tur, tur enseñansasnan ku komo ser humano bo ta bai pasa den. Awor, bo sa, e loke ku bo ta bisa kinan di skol, mi ta, mi ta ful di akuerdo ku bo, ku na momento no solamente esei, mi ta kere tin otro doktrinanan tambe ku nos tin ku manera ègt kibra sierto konan ku por ta nos ta manera lanta kuné, pasobra kon a kambia no, ke men di tempu nan a kambia, enton mesun kos ku ta kambia e kurikulo di skol eigenlik, e konan kinan ta importante eigenlik for the human being, ke men di pa nos ser gewoon ku nos ta. Awor, awor einan bo a bisa un kos di let go. Anto mi ke bai ku bo den e hanchi di let go Ku ta einan healing, pasobra hanchi di healing. ku ta e hanchi di healing un bekinan. Dikon? Pasobra ayera toevallig ke mi ta tin un mellow Monday anto m'a toka un kanshon masha bieu mes un kanshon egoista mi amor tu amor egoista. Si, mi ta kard'é, klaro ku si. Anyway, m'a toka e track einan awor ta tin un hende ku a bisa si. Ey, ripití e koe atrobe aki, ku tal tal ko, rararap. Anto, anto mi di kendenan, ok, kiko mi hasi awor? Pasobra tin hende manera van sea, leo mai e koe amor egoistinan ke men di let it go, pasobra ta manera kos ku e hende kinan ta tin manera, bo sa manera ora ku ke men di eigenlijk mi ke bisa un hende un ko, pero mi ta bisa ke men mi ta bisa ku un ku un kanshon, mi ta manera bisa ke men di mi ta manera benta un ko den laira nai, get the message un kaminda, bo komo manera? Anyway, anto mi di kende nan, toke of no toke? Si, anto e bo a kuminsá e reakshon, si, no, pero let it go, kiko, tal i tal ko, bisishon, anyway. Anto ta tin un hende ku a bisa, si, pero bo sa ki ta pasa, ta manera kos ta ku mi bo tabata papia. E ta bisa, hende ta bisando mi via app, pasobra, ey, e kuenti let go einan, pasobra e ta, e ta mas difísil den praktiká ku den teoria, ku anyway, anto ta tin un hende ku a bisa mi, si, bo sa kita e kos, mi tin miedu di get hurt atrobe. Anto mi tin miedu di kiko, anto mi tin ke mendi, no na momento e, juist, anto e let go einan Ta un kos ku sigun mi hopi di nos ta, nos tur eigenlijk ta deal kuné den nos proseso di growth, di kambio, Di grief, di di tur grief, kos. di tur, ok, awo nos ta bai drenta den e let go einan. Ke men, mi ke ègt bai drenta ku bo den e let go einan, spesialmente pa tur e pa nos tur eigenlijk, no pa no no solamente pa hende muhé, pa nos tur. Anto, pero na mi bai toca e egoísta aki, ke men di specialmente, ma ke ta sinto ke ayer dushi, pero awe sí mi te bai pone e, um, e egoísta ki nan babo. Anto, ora nos bin back ori nan for di e, um, e amor egoísta ki, donde ko ta awo? Pasobra awo ki wak nan, ora bo ta flow, ora bo ta flow, pasobra mi no papia e koki nan, ni palabra e koki no. Unde ku ta awo yu? Nostalgia, nostalgia. Ta, Sí, ta mi bon ta bai, sí. mi ta bai pone e um, egoïsta. Ah, ta aki. Bon, mi ta bai pone e amor egoïsta kinan. Anto, ora nos bin bek un beki nan, nos ta bai sigui kombersá, nos ta bai kombersá ori na un tiki, Sharifa, Nos riba sowieso e ta keda live, ke mensnan ku ta riba live e ku mi ta let go. sigui wak. Nan ta Bo bai, lus a sí, paga. sí, no, ta bisa mi, mi ta bai, ami ta, mi ta, Ke mende wor aki nan mi tin, m'a hasi un par di sessions, ke mende wor aki nan mi ta sera esun live aki nan un djis grado mi ta habri e di dos live riba e let go. Let go. Ke mende keda pendiente nan mi bai los e amor egoista aki nan. Hopi aña sin skucha e kansion ei. Haa bon un rato ke mende spesialmente pa e vrouw di Riba fresh fresh e ta riba clean e ta riba clean e ta e ta riba clean morgen ta riba fresh fresh e ta riba clean e ta riba clean e ta e ta riba clean. Ey yo, esaki ta The Ritless y bo ta scuchando. Morgan y Senia, Senia, Senia.